खुलुमका joto hastini lukurokno norong bagai kaisa kok thuma toi phaika tamni hingake norok nugui mankhana yang charai khoroksa mosai tongmani bini mungke ayana deborma tabuk bo present khlai tongo nats tripura hnai a jagao o nats tripura o bono chung keplai khlainani bagai bo norongni support nangai tongo tabuk tamni hingake bo khoroksa tripura jog ongai bo tabuk bini umor ongya hampano bini 17 bosor ongai mano bini umor bono chung boot rulai chung keplai khlaiano phaidi hingake je mansak norok boot rulai di bono bahaike boot rnai bo system ti boot rnai o boot rnani bagai rang khoksa bonangya norok link o thangai bono boot khlaimano ongya khaba je video ni QR code rijak tongo a jaga thangai bini mung tai ongya khaba bini je serial number norok thangai boot redi mung ke aina deborma pharingka chung bono support khaliano hambai खुलुमका जतनो नमस्ते त्रिपुरा मेरा नाम है आयना देबोरमा अगर आपको मेरा डांस पसंद आए तो नीचे दिए गए स्कैनर को स्कैन करके मेरा डांस सेलेक्ट करके मुझे वोट दे जिससे मुझे फाइनलिस्ट बनने का मौका मिल जाए मुझे आप सबका बहुत ढेर सारे सपोर्ट और ब्लेसिंग चाहिए थैंक यू हम जतनो जादू जादू